Epulpitini ufika bekwilevel okuyo. Ukwehla kwakhe ulingana nawe. Yindoda efikelelekayo ebantwini. Andiyazi uba ndingamchaza njani kodwa ndiyaxakwa ngoba indlela uJehova amsebenzisa ngayo xa sisazi abantu abasetyenziswayo bebengafikeleli ebantwini, but uThixo ureyise nje abanye abantu abafana naye abafikelelayo kuthi. Namhlanje akezanga yedwa, uhamba nomama ekhaya. Ukhona namhlanje umama uTetezi, uzawuphakama nje ame ngenyawo, awevishe simbone sonke. Shaya izandla, shaya izandla. Jesus. Hallelujah. Greetings to the pastors ezikhona phakathi kwethu. Greetings to the SRC. Also greeting to student developer. Egameni lika Yesu Kristu. Amen. He was born eNgqeleni and ukhulele khona. He's very proud ngelali yakhe. Nathi usifundise enye into to be not ashamed about our background. Sikhumbule apho sisuka khona singazijiki. Yindoda ezingayo ke le endithetha ngayo. I'm talking about none other than funa siphakame sonke sidibanise izandla zethu as we are welcoming Pastor Tetese. Clap your hands, clap your hands. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyathanda ubulisa I would like to greet ootata befundisi, the pastors, ndibulise koomama befundisi, the pastors, ootata bakhona, the fathers, oomama, the mothers, abantu abatsha, also the youth, egameni likaYesu. in the name of the Lord. Ndibulise ecaweni egameni likaYesu. Greetings in the house in the name of Jesus. Ndibulise ke ne-SRC egameni likaYesu. I greet the SRC in the name of Jesus. Ndibulise ke nekomiti ye-SCO ngokushiyana kwezihlalo zabo And also the committee of SCO with their protocol observed ngegama likaYesu. in the name of the Lord Jesus. Ndibulise icawe yonke iphela ngegama likaYesu. I greet the church in the wonderful name of Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ndibulise unkosikazi wam. Haleluya. Haleluya. Akaphinda mna ngenyawo nimbone bazalwane. Haleluya. Khaniqhobele umkatetesi izandla. Siyambulela kuThixo We are grateful of God uba avule lithuba futhi to open this opportunity again. Kuba sizocawisa eFort kwesi sikolo. To come and conduct church in this institution. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngabobana bathi siready ukuva uThixo uba uthini. Who are saying we are ready to hear what God is about to say. Hallelujah. Lord. Ndafunda ukuba uThixo I've learned that God akangomntu olincoko. is not someone who is too talkative. Ayingomntu othanda uthetha. It's not someone who is talkative. Hallelujah. Amen. Xa kukhona into ayithethile, When you have said something, ubokwazi uba kukhona into ezayo. you must know that there is something that is coming. Ayingomntu ovela athethe nje. He doesn't just speak. Ma ethetha, When he speaks, ubokwazi uba ikhona into ezawulandela emva kokuthetha kwakhe. you must know that there is something comes after what you have said. Kukhona izinto ongeke uzohlukanise ezimbini. There are two things that you cannot separate. Yimessage evela kuThixo The message coming from God nestorm. and the storm. Apho kunestorm khona, When there is a storm, yazi uThixo uye wathetha before istorm. you must know that God has spoken before the storm. Apho kuthethe khona uThixo, Where God has spoken, yazi uba kunestorm esizayo. you must know that there is a storm that is coming on the way. And abantu abasurvivayo kwistorm And the people who survive in the storm akubona abantu abaneskill sokulwa nestorm, are not those people who are able to fight with the but storm, ngabantu ababambe into ethethwe nguThixo before istorm. but are those who kept what God has said before the storm. Na uma uye wadlala ngokuthetha kukaThixo, awungeke usurvive kwizistorm ezizayo. If you have mumbled with the says of God, you will never survive in the storm. Into esenza siphile thina sisindisiweyo, What makes us to live as those who are saved? Njengoba sisindisiwe nje, ayisenzi loo nto uThixo angasidlulise ezingxakini. That thing does not make God to put us in the trials. And iingxaki zethu ziyafana nabantu abangasindiswayo, Our problems are the same of those who are unbelievers. But into esenza sisurvive yinto yoba uThixo uthetha nathi before ingxaki. What makes us to survive is because God has spoken before the storm came. Isenze loo nto leyo uba singapheli ezingxakini ngoba sibamba into ethethwa nguThixo before ingxaki ifike. That makes us not to perish because we've kept the word that God has said before the storm came. Amen ecaweni. Amen. Ake sibone ke izwi lenkosi, incwadi yokumkani bokuqala, First Kings, chapter 19, Sahluko, chapter 19, uverse 2. Verses number 2. Ndizama ukuthi noba uziva unjani, I'm trying to say, even if how do you feel, kodwa khakumamele le nto izawuthethwa nguThixo, but listen what God is about to say to you. Because uma sowuhlangabezana nezitomu uzawukhalela uThixo, Because when you face storms, you're going to cry unto God ufuna impendulo kuThixo, and look for the answers unto God. uThixo athi ngedate ethile nge-20 ndathetha, And God will say, on the 20th of April, I said, awandimamela, and you didn't listen and to into me. ezokuphumelelisa kwesi storm yinto endayithetha before sona. The thing that will make you to break through this storm is what I told you on the 20th. Noba kuthiwa uyadlala ngezinye izinto, ungabe usudlale ekuthetheni kukaThixo, Even if you play with other things, don't play with the word of God. Because udlala nento ezomisa ubomi bakho uma izinto zingakuhambeli kakuhle. You play with something that is going to make you to be stand and firm when the things are not right in your life. Noma ezinye izinto uthatha uzilahlelele xa uzivile, but oyive ithethwa nguThixo ungabe uzuyilahle, uboyigcina ngoba iza kumisa kwii-storms ozodibana nazo endleleni. Keep what God has said to you because it's going to help you in the storm that you're going to face on the way. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Uma ufunda iBhayibhile ngenye imini. If you read the Bible, one other day uPawulos kuvuka istorm elwandle. There was a storm in the sea. Masivuka esi storm elwandle, When it arises on the sea, basibona istorm ke ayonto evuka phantsi kwenqanawe, it's not something that comes under the boat. Yinto ezayo uyibone. It's something that comes ahead of you. Uma siza esi storm, When the storm was approaching, sayivithize eminye imikhombe. And then it destroyed other ships. Bahlala bona barelaxa becinga uba esi storm sibetha imikhombe engenabapostoli. And then they relaxed because they thought that the storm was destroying Bathi those noko thina sihamba nompostoli. They said, "We are with the apostle." Bengazi uba esi storm siqonde kule mkhumbi unompostoli kanye They kanye. thought that the storm was coming to the one that they were in. Ngoba kunee-storms esizibonayo zihambe zibetha eminye imikhumbi. There are storms that we saw that are hitting And other ships. njengebandla, njengabantu abasindiswe, sirelaxile sicinge storm zize ebantwini abangakholwayo. And we thought that the storms are coming to Kanti those who are siqonde nakulona umkhumbi esikuwo. going to come to the one that we are in. Na uThixo akasivimbanga istorm masingafiki, And then God didn't stop the storm not to come, but wathumela umyalezo before istorm but He sent the message before the storm. uba Paulos kusasa uzobe ume phambi koCaesar. He said, "Paul, tomorrow will be standing before Caesar." Istorm sithi kuyafiwa namhlanje, The storm says people are but imessage ithi kusasa uzobe ume phambi koCaesar. Tomorrow will be standing before Caesar. And imessage ayithethi into ngokufa, The message does not speak anything about but death. Imessage ithetha ngefuture. Speaking about future. Uba noba kufiwa namhlanje, kusasa uzobe ume phambi koCaesar. But tomorrow will be standing in front of Caesar. Ngamanye amazwi, Paul, In other words, Paul, awususindiswa yinto yenze before istorm, you not be saved by the thing that the but uzosindiswa yinto ozoyenza kusasa. thing that you're going to do tomorrow. God. Hayibo, amen. Amen. Now uThixo sometimes akayi-address isituation yakho, God sometimes does not address your situation. But akunikeze imessage yefuture. Give you a message of the future. Isimo sithi uyaphela kulo nyaka. The situation says you Isimo sithi ngeke uphumelele, will never but prosper. Imessage ithi ndinemicabango emihle ngempilo yakho. Your life. Ngoba sometimes awusindi ngokuthandaza kakhulu, Sometimes you're not saved because you are praying that usinda much. ngoba une-assignment yakusasa. Because you have an assignment. Uhlangulwe yinto sekwenziwa nguThixo ngawe kusasa. You are saved because of what God is going to do. Ndingaba weak namhlanje, And be weak kodwa today. kusasa ndingazabi namandla namhlanje, kodwa kusasa uJehova uyandigcina. Akandigcini ngoba ndithandaza, undigcina ngoba ndisazawuthandaza. My God. Oh my God. Oh. Now, ii-problems ezizilate The problems are very late. zibamba umntu one-assignment, They keep the people who are zibamba umntu one-future, zibamba umntu onekusasa. I don't care uba zikuhlasela kangakanani, kodwa kusasa ikhona into emele yenziwa nguwe engeke yenziwa ngumfundisi, engeke yenziwa ngumntu othandazayo, edinga wena. It needs you. It needs you. It needs you. Paul, Paulos, kusasa uzobe ume phambi koCaesar. You will be standing before Caesar tomorrow. Ngeke ufe. You will never die. Ngoba xa kufa wena, Because if you die, akekho umntu endingamfaka endaweni yakho. There is no one that can substitute you in order to stand in front of Caesar. Impendulo kaCaesar kuwe. The answer of Caesar is in you. So ndicela undenzele ifavor. But just do me one favor. Ibambe into ethethwe nguThixo. Keep what God has said to you. Iza kumisa kwizitoms. It will keep you through the storm. Ngoba zona zikhona. Because they are there. Zivithiza abantu abebecinga bahlakaniphile. They destroy people who thought that they Babethe were. babe yihist. They put them into his. But abantu abazoma akuzuma abantu abahlakaniphile. The people who stand are not those who are Kuzoma intelligent, abantu ababamba into ethethwe but nguThixo. those who keep the word of God. Sometimes makune-problem If there is a problem, ungabothandaza. don't pray. Landa laa dayari yakho wayilahlayo. Take the diary Owawubhala kuyo izinto ezazithethwa nguThixo. Usoyilandile yifunde. Yiyo ezokukhumbuza uba ngeke ufe kulo nyaka. Yiyo ezokukhumbuza uba uThixo uthethe ngefuture yakho. God and talk about your future. Sesiyivulile incwadi encane. As we open the Bible, First Kings Okumkani bokuqala, chapter 19 isahluko 19, verse 2. ivesi yesibili. I'm reading from the NIV version. So Jezebel sent a messenger to Elijah to say, "May the gods deal with me, be it ever so severely, if by this time tomorrow I do not make your life like that of one of them." Inkosi ayisikelele ukufunda kwezwi layo ngoKristu Yesu, amen. Uyabona ke apha sifunda khona. You see where we've just read, Sithola uba uJezebel uthumela umyalezo kuEliya. We find that Jezebel is sending a message to Elijah. Umyalezo uJezebel usongela uEliya. Now Jezebel is swearing against Elijah. And le message ifika kuEliya iyamothusa. And then it threatens Elijah, this message, when it reaches him. Kothuka umprofeti, umuntu ohamba noThixo. A prophet, someone who is with God, is threatened. Kothuka umuntu abantu abothukile bebebalekela kuye, kothuka yena The ngoku. person who was the hope of the people is one who is threatened at this point in time. Kothuka umuntu ebekhuthaza abantu ababothukile uba mababuyele kwii-challenges zabo bayozoyisa, namhlanje kothuka yena. Now a person who used to encourage people who were threatened is the one who is threatened today. Utshaba apha lothusa indawo yokubalekela. Now an enemy is threatening the place of hope. Ngoba sometimes uThixo uke abothusa abazali, uSathane uke abothuse abazalwane, kudideka abantu abangakholwayo ukuthi xa bothuka abasindiswayo besizawuthini ke thina. Now the devil is usually confusing people by threatening the saints. Amen. Even nasesikolweni boyika abantu ba xa bothuka, xa istress sibamba naba bakwa-SCO, ithemba lethu liyintoni? Even people will be amazed when they see people of SO being threatened and then having strength. They will say, "What is our hope if they get in stress Now themselves too?" abantu babona kothuka uEliya, kothuka umuntu ohamba noThixo. Now people see Elijah being threatened, the person who used to walk with God. Aba-understand ukuthi lo mntu wayesothuka kanje esoyikiswa ngumyalezo osuke elutshabeni. Now they don't understand why he's being threatened by an enemy. Na umyalezo awuthola kuvesi 2 uyamothusa. The message that he gets from verse 2 Uvela kuJezabhel lo myalezo uba uba ndikubulalanga namhlanje. He said, "If I don't kill you today." Na uma ufunda uvesi 1, When you read verse 1, njengoba uEliya sothuswa kuvesi 2, when he was being threatened in verse 2, xa ufunda uvesi 1, when you read verse 1, usifundele mfowethu uvesi 1. Verse 1 read as follows. Now Ahab told Jezebel everything Elijah had done and how he had killed all the prophets with the sword. Now abantu babona uEliya esothuka kuvesi 2. Now people see Elijah being amazed in verse 2. Esothuswa ngumyalezo othunyelwa nguJezabhel. Being amazed by a message that sent Xa ufunda uvesi 1, When you read verse 1, lithi iBhayibhile uAhabi wamxelela uJezabhel the Bible says Ahab told ukuthi Jezebel uEliya ubabulela abaprofeti. that Elijah killed all the prophets. Sesiyabona ukuba uJezabhel wayemothusa uEliya kuvesi 2. Now we see the reason why Jezebel Yintoba wothukile naye kuvesi 1. was threatened also in verse 1. Into abathumela imessage. 2. He sent a message that said in verse 2. Hayi ngoba eneskills sokwethusa. Because the skill of being But wothusa ngendlela othuke ngayo kuvesi 1. threatened because of the way she was threatened in verse 1. Uxelela namhlanje I came to tell you today, ukuthi noba yeyiphi imessage okoyikisayo, one message that noba ivela kwagqirha, noba ivela esikolweni, noba ivela ebhenki, ayikothusa. Yazi uSathana wothuke. Yeah. My God, Wathukile. he's threatened. Indlela abathusa ngayo, The way he threatened you, indlela obathuse ngayo, the way you have threatened him, indoda bathumela imiyalezo reason for him to stand ekwenza utatazele, nawe uthole imiyalezo ngempilo yakho emtatazelisayo. trouble. Yabona xa usendlini ebusuku, You see, when you are in the house during the night, kungena indoda and there comes a man eyothuswa yinto ngaphandle, that is being threatened by something ingena outside, ikhaba umnyango, he comes in and kicks the door. sima ngenyawo sothuka endlini. We stand because we are, Asothuswa ngoba ehlakaniphile kwazi ukothuka. we are not threatened because, Sothuka ngale ndlela othuke ngayo ngaphandle. because of the way you are. Indlela othuke ngayo yindlela sothusa ngayo. The way he threatened us is the way that was taken outside. Oh, bazalwane, Mother, uSathana wothukile the devil is threatened. ngempilo yakho, uvile mani. Ikhona into ayivile ngawe, ikhona into aboyikisayo ngawe, lingako efuna ukunyathela. Ikhona into ayivileyo ngempilo yakho. About your life. About your life. Uthi uThixo kuMoses, God said to Moses, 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 ndiyakuthuma kuFaro. I send you to Pharaoh. Boxelela uFaro Go and tell Pharaoh akhuphe abantu bam. to keep my people away. Subaxelela abantu bam Don't tell my people uba mabaphume. that they might go out. Aboxelela uFaro Go and tell Pharaoh abakhuphe. so that he may let them go. Ngamanye amazwi, message Now, otherwise, the message yokuphuma kukaSirayeli eYiphutha of the releasement of Israel in yafika Egypt, kuFaro ingekafiki kwabo baphumayo. it came to Pharaoh before it came to the one who are going Now out. uIsrayeli waxakwa. Now, the Israelites, Kutheni uFaro ekhohlakele kangaka? why Pharaoh is Kanti uyenza into emenza akhohlakale. But the thing that makes Kukhona into ayivile ngaba ukuthi bayaphuma. Into emenza akhohlakale, uyavalelisa, ixesha lakhe liyaphela, abo bantu bayaphuma. People are going away. Kwakunabantu abafana baseYiphutha Now, the men from Egypt, babenento yokuthi xa bebona iintombi zakwaSirayeli, they had to do these things when they see the girls from Israelites. Athi lo mntwana usakhula, bambone esakhula, They saw her while she was still growing up. Bathi mhlawumbi xa ina-21 When at least she's 21, zamthatha. I will take her. Yafika imessage Now, the message came ukuthi abantu bayahamba. That these people are going. Babona uba le nto besizoyenza xa bena-21, They saw that what we're going to do when they were 21, masiyenze ngoku, let us do it ngoba right now. sibazi uba bangaphuma nini. Because we don't know when they are going out. Ngoba kunezinto uSathana azenza empilweni yakho, There are things that are uyazikhawulezisa, fasting. ngoba akakwazi uJehova uzokhulula nini. When God is going to release you. Kunezinto uSathana akwenzisa zona unga-understand. Things that can make you to do it. Ukwenzisa imikhuba yabantu abana-28 una-16, because uyabona xa una-28 uzobe ungasekho, ngakulo uJehova selekuhlangulile. Redeeming you at that time. Wothukile. And then he said, Wothukile, ikhona into ayivile ngawe. Something that he heard about you. Ikhona into ayivile ngawe. Something that he heard about you. othandwa ngayo nguThixo. He hates the same way God loves you. Inzondo yakhe The hatred, uyikala eluthandweni lukaThixo ukuthanda kangakanani. he measures it into the love of God that he has Akuzonde for you. ngokulinganayo ngendlela othandwa ngayo nguThixo. And he hates you in the same way that God loves you. Ngoba uyakwazi uba uThixo uyakuthanda. Because you know exactly that God loves you. Ngoba yena waba nepride Because he had a pride waxoshwa. and then he was chased away. Akanikezwa chance yokuxolisa. He was not given a chance to Wena apologize. awuna pride. You don't have a pride. Unezono ezingaphezulu kwepride. You have the sin. But uyayinikeza ichance yokuxolisa futhi. But you are given a chance to apologize. Yena waphakama kayi-one waxoshwa. He whatever. Into ethaba kuzonde The only way that ukuthi uJehova umnikeza iichances ezininzi. is that God Awuphinde ubuye uza kuye kwamkela. back to him, he comes and welcomes you. Wahlutshwa indlela othandwa ngayo nguThixo. He's been bothered by the way God loves you. Even if awufili uba uyathanda. Even if you don't feel the love of God. Amana ndixelele. Let me tell you something. Kunabantu oye ujoke kubo. There are people that you used to joke to, Ibakhubekisa le joke yakho. and then this joke makes them angry at some point in time. Uhambe uyocela uxolo. And then you ask for forgiveness. Hayi ngoba uyifili uba le joke ibakhubekisile. Not because you feel that this joke But has made them uxolisa angry. ngokwendlela abaresponda ngayo. You apologize because of the way they respond to this joke. Nikhona bazalwane. Are you available? Indlela abaresponda ngayo. The way they Yiyo respond, etshoyo ukuthi le joke yakho iyayayingozi kubo. it's the one that says this joke. Ayibingozi ngoba uyiva uba xa iphuma iyingozi. It's not that it's terrible as if you keep it. Iyahlekisa xa iphuma kuwe. When you keep it out, it, But iyalimaza xa ifika kubo. it makes them, these people to become Now angry. uma uSathane uyingozi kuye, If the devil is awuvi ngendlela othandaza ngayo. you don't feel the same. But ujonga indlela aresponda ngayo. Yiyo etshoyo ukuthi uluhlupho kuye. You are bothering him in the same way. Awuthi dangerous ngoba uthandaza kakhulu. You don't say he's dangerous. But usibiza udangerous ngoba eresponda kakhulu. Say he's dangerous. Indlela aresponda ngayo yiyo etshoyo uba umthandazo wakhe uyamnyakazisa. Noba ungakwazi uthatha ngezulwini, kodwa indlela aresponda ngayo, indlela akusonda ngayo iyatsho umthandazo wakho ikhona into ayenzayo. Making something unto him. Uthukile. He's been threatened. He's been amazed. Uthuswa yile ndlela uThixo akunakekela ngayo. He's been amazed by the way God is taking care of you. Ngoba ngenye imini ukuvuka ukhaba ingubo ungathandazi nothandaza. Because another day you just woke up and then you don't even pray. Athumele iingozi zemoto. And then he sent the accident, the car Ethi accident. sizamgqiba ngoba akathandazanga. He said we're going to kill him because he Avela afike doesn't pray. iingelosi zime ngakuwe ungazicelanga. Then he found an angel standing by you, wanting to ask. Athi kanti lo mntu unjani? And they ask, how is this person? Akukhathulela ungathandazanga. Athi masiyeni siyomhlasela ngoba akathandazanga. Ayifike ujikelezwe ngumlilo ongakhange ucele axakwe uba kanti wayo uThixo uyakuthanda ngale ndlela. You so much. Unavele ukuthi lo You've got a value to God. uSathane abantu uyazi ngaphezu uyazi. Devil knows that more than you. Into xa inevalue, The thing that have value. haleluya. Hallelujah. Ikhona bazalwane. Are you there, saints? Kunezinto othi xa uzibona zinxitywe ngomnye umntu uthi ngeke uzinxibe. There are things that you see when other people are wearing and you say you'll never wear them. No, angeke ndiyinxibe. And you say, I'll never wear this one. Xa ufika evenkileni, When you get into a shop Ujonge iprice yayo. and then you look at the price, Uthole ukuthi i-expensive. find that this is what is very expensive. Uyithengele le nto i-expensive. You buy it because it is expensive. Awuyithengi ngoba uyibona. You don't buy because you see it. Inkangeleko yayo The way it is prevailing, ayitsho ukuthi inevalue. it's not saying it has But value, iprice yayo ithetha enye ilanguage. but the price speaks another language about this thing. Nikhona ecaweni? Are you present in the church? Xa ndisithi sisu unevalue, When I said you've got a value, anditsho ngoba umhle. not because of your pocket, Nditshiso yiprice yakho. I'm saying because of your Ukuthi price. kwabisa igazi likaYesu. Kwakhala igazi likaYesu. Yayingekho into ongathengwa ngayo ngaphandle kwegazi likaYesu. The blood of Jesus. Oh, My God. unevalue kuThixo. You've got a value Hayi ngokwendlela omile ngayo, not of the way of the but ngokweprice. but because of the price. Naphuma apho utyhala isifuba. You can go out just Uthi mamela Sathane. Sinokwenzeka ndibukeki kahle. But check the price. Wajonge iprice uzo-understand ukuthi ndinevalue. I've got value. I've got value. Phuma apho mntasekhaya. Go out here Uyoxelela lo mfana wakho. and tell your man Uthi mfana before ulale nam. before you Check the price. Check the price. Check the price. My God. Ungajongi i-background yakho. Ungajongi bathi desperate for imali. Bathi igazi likaYesu. Laphalala. Liphalala. Wow. Ungandibizi ngamagama. Ungayijonganga iprice yakho. Before uthi ndisisifebe. Check the price. Ndafelwa. Died for me. The man died for me. My God. Ndafelwa. He's a man that was crucified on my behalf. Wadlala abafana mntasekhaya wafelwa. A man that was crucified on my behalf. My God. My God. Sengihlala phansi lithi iBhayibheli. Before I sit down, the Bible says Wabaleka umkhonzi kaThixo the servant of God ran away, ebaleka uJezebel. running away from Jezebel. Abantu bambona ebaleka. And then people saw him while he was running. Abayazanga into imessage ayitholile uJezebel ukuze amgijimise. They didn't know the message Jezebel got before he said the message unto Elijah before he ran. Abantu bakubona ukhala bengathi ukhaliswa bubuweak bakho. The people saw you crying because they think like you are crying because Bethi hayi of mani your weakness. awunafaith ungakhala kanje. And then they said you don't have faith, why are you crying this much? Kuba bebesazi ukuthi uSathane umkhalise kangakanani. They don't know how much the devil you have made the pain. Bebengayithethi le nto uyithethayo. They will never say what they're saying. Babona uverse 2 wakho uverse 1 abambona. They saw the verse 2, not the verse 1 of yourself. If ungazi uverse 1 wami If you may know my verse 1, ekuhlekise ngami kuverse 2. you will never make a mockery of me in verse 2. Wafika lithi iBhayibhile wathandaza uEliya. The Bible says Elijah prayed, Uba Nkosi thatha uJezebel. said, God, take away Jezebel. Because lihlazo le yokugijinyiswa nguye ndigcotywe kangaka. Because it is disgraceful to be running away from here while I'm so anointed. Lihlazo le lokufela ndigcotywe kangaka. It's a shame. Lihlazo le longabi namoto ndigcotywe. It's a shame not to have a car while I'm too anointed. Lihlazo le lokushota ngemali yeteksi ndigcotywe kangaka. It's a shame to Thatha le problem Thixo. take this problem, God. Wayigcina uThixo iproblem ikhona akayithathi. Let God keep up the problem. Because khona izinto uThixo angazithathi ngokwendlela ofila ngayo. There are things that God does not take because the way of you are feeling. Lihlazo into yoku-abhuyuzwa sendifikile kuwe. It's a shame to be abused while I'm in your presence. Kwafika ixesha apho adinwayo uba makathandazele iproblem uba mayisuke. Now the time came where he was tired of praying for the problem to be taken away. Wathi ke Thixo thatha mna xa ungathathi iproblem thatha mna kwiproblem. And said to God, if you don't take the problem, rather take me. Ngamanye amazwi uma ungayisusi le pain ndiyazibulala. In other words, if you don't take this pain, I'm killing myself. I'm committing a suicide. Ndidiniwe yile pain. I'm tired of this pain. Xa ungayisusi If you don't take it away, usuka. I'm going away. Bakhona betenteni abenza lo mthandazo. There are those here Abathi uma Thixo ungayilungisi le nto kulo nyaka If they say, if God namhlanje kule veki kule nyanga in this month, in this day, in this time, ndiyazibulala. I'm killing myself. Ndesasho njalo While you are still saying that, xa igqibolala when you was after sleep, yafika ingelosi. and then the angel came, Xa ifika ingelosi and the angel, when it came, wabhashula wama ngenyawo and then he stood up wathi nangu Jehova ezothatha iproblem yam. and said, now God came to take my problem. Nangu Jehova ezothatha uJezebel. Now God came to take Jezebel. Xa ifika ingelosi When the angel came, ithetha enye ilanguage it spoke another language. ithi vukuhle. He said, God, wake up and eat. Ngamanye amazwi In other words, andizange uzothatha Jezebel, I'm not here to andizange uzothatha wena, andizange uzothatha iproblem, andizange uzothatha wena kwiproblem, but ndizokunikeza ukudla, ndizokunikeza istamina sokusurvive iproblem ikhona, ndizokunikeza ukudla uzosurvive uJezebel ekhona. Andizange uzobulala abakuzondayo, but ndizokunikeza istamina sokuphila bekhona abakuhlebayo, sokuphila bekhona abakuzondayo, sokuphila bekhona abakuthukayo, sokuphila bekhona abakuhlukumezile. Those who give you pain. Vukuhle. Wake up and eat. Wake up and eat. Wake up and eat. Vukuhle. Wake up and eat. Vuka udle. Tsoga udle. Bantu baseFort, People of Fort Hare, ndizokucenga vuka udle. I'm here to beg you, wake up and eat. Kwa-SO SO, singangamthandazela iinkinga zakho ziphele, we may not praying for your but inye into endisho ngayo, It's one thing that ukudla kukhona. Uzawudla mntasekhaya, uhambe ingathi azikho zikhona, usurvive ingathi azikho zikhona, uphile imali ingekho ekhaya, ube mhle ingathi uzalwa ngabantwana bemali ngenxa yakudla. Ngoba xa udla izwi Because when we eat the word, uba mhle ingathi uzalwa uphuma kwifemeli erich, kanti lizwi. The word of God. You need to have the seed. Vuka Wake up udle. and eat. Mamela. Listen, Because ma usifa, because when you eat, xa usifa, when you die, ityala likho kuJezebel. the blame is not up to Jezebel. Awuzubulawa uJezebel. It's not, you are not going to be killed by Jezebel. Uzobulawa indlala. You are going to be killed by the famine. Uyobe uyamsukela uJezebel. My God. Uyobe uyamsukela if uthola uJezebel. You will be blaming Jezebel for nothing. Mamela. Listen, Wena ulinyazwanga yiproblem, it's not the problem that makes you the ulinyazwe way you are. indlala. Iproblem uthola ulambile. The problem got to you while you were hungry. Ndiphelelwe liphupha nje, I don't have a dream. yinto uba bandithandi. It's because they don't love me. Alipheliswanga kuthanda nokuzonda, It's not because of hatred and love. yinto ubuzondwe ulambile. It's because they hated you when you were Uzondwe hungry. ulambile. You were hungry by the time. Nathi siyasazonda ukodlula wena, You were hated more. but khange sife ngoba inzondo sithole sigcwele izwi. We Isithole sihluthi yeyivuka uhle. Wake up and eat. Listen. Wavuka wadla And then he wona. woke up and eat, and then he lied down again. Wavuka He woke up, wadla he ate, wabuyela ezingubeni. and then you go back to the sleep. Njengabanye namhlanje As some of others today, ngiyaphaka I'm dishing, uyadla. he's eating, Xa iphuma kuzobuyela emanyaleni futhi. you go back to the things again. Wathi angahlutha walala. When he was full or in his stomach, he went to sleep again. Kudala kuba neenkonzo ze-SCO. Now many times the sons Akukho of tshintsho because bayadla babuye balale. it's because they eat and go back to their bed again. Ithi iBhayibhile wabuya kwesibini ingelosi. And then the angel comes Yathi vuka and said, wake, udle eat. udle luhambo ngoba uhambo sazohamba lude. Because the journey is too long. Ngamanye amazwi izinto zingakuhambela kakuhle namhlanje. Things are too good for But you today. sudla ngoba ulambile. Eat not because Idla ngoba usazawulamba. because you want to be hungry. Kumele simkhonze uThixo ngoba sixakekile. But simkhonza ngoba sisazawuxakeka. Asimkhonzi ngoba sibhorekile. But simkhonzela uba singabhoreki kusasa. Hey, vuka udle. Wake up and eat. Yidla bebiza ngamagama amnandi. And don't leave the things. Yidla bebiza kamnandi. Eat what they call you. Besithi umhle. Baxelela ubuhle babo. Ndizamkhonza uJehova ngabo. Yidla. Eat. Ngokuhamba sazoluhamba. Because the journey that you're going to take Lesi silude man. is still too long. Abakuthandayo namhlanje. The one that loves you today, Kungaphela inyanga bekulahlile. the man will end Awazi nakhona uzojika kunjani. You don't know where in that corner the situation may tend to be. Hayi noba babhorekile njengoba besindisiwe. Maybe they're bored while they're saved. Asisindiswanga ngoba sibhorekile. It's not because we're bored. Sisindiswa ukuze singaze sibhoreke. We are saved because we don't want to be bored. Because xa usidla Because when you eat, uthola istamina you get the power sokusurvive uJezebel ekhona. to survive while Jezebel is Bathi about. bebuza uba izinto zade zalunga kowenu. And then we'll ask things have been right in your home. Uthi azikalungi kodwa uJehova unisustain. And you say, I am not good, but God has sustained me. Uthi umhlabeleli uyathwala umthwalo wam. The psalmist says he keeps my Ndithi burden. ndisavuyele loo nto uba undithwalele umthwalo. When I'm still happy for that, Avela ndithwale nam. then he carries me again. Madoda uThixo njani na? What type of God is this one? Uyathwala umthwalo wam. He takes my burden. Ndithi ndisengqina. When I'm still Ndithi bazalwane undithule umthwalo. Avela ndithwale nam. Amen. Listen, Ngapha umthwalo wam. it's my burden. Ngapha ndim. If the side is me, uThixo usithwele. God is telling us. Mamela ngapha ngumthwalo. Ngapha ndim. uThixo usithwele. God is telling us. Ndiyawubona. I see my But andizithwalelanga. Uyabonakala. But andizithwalelanga. Basahlupheka abazali. Kodwa andizithwalelanga. Izinto azikalungi. Kodwa andizithwalelanga. Andikayitholi ibhasari. Kodwa andizithwalelanga. Akafani nezinyanya. He was not like his ancestors. Izinyanya The ancestors, ziyawothula umthwalo. they take the burden. Azikude uthule umthwalo. They can take the burden. Take it from me, ziyawothula umthwalo. They can take the burden. Xa zigqiba kwethula umthwalo, When they finish with that, zibuye zizogibela phezu kwakho nomthwalo wakho. Ziyakothula umthwalo. they can take your burden. Uthi usavuya. When you still Gossip about the person who is behind you. Okwazi ukuthi lo akekho right. You can't say this one is not right. This one is not right. Angithi uyakubona. Akahlebeki umuntu osemva kwakho. You can't do that. Ukuze umhlebe kahle makakudlule. Makudlule uyakhomba. Makudlule uyahlebeka. Mamela ndikuxelele. Let me tell you something. Xa ufuna ukwazi ubundawo enkosini. When you want to know where you are, Bona bonke abahlebayo. Bonke abahlebayo badlulile. Bonke abathetha ngawo phambi kwabo. Hayi bazalwane. Awuhletywa ngabaprofethi phambi kwabo. Awuhletywa ngama-intercessor phambi kwabo. Awuhletywa zii-leaders zakho. When your leaders appear, but you are in front of them. Upile bangena. Abathi xa behleba. When they gossip, Uya xa behleba. rejoice when they gossip about you Uthi tyhini Thixo. and say, God, Sendihambe kangaka. they have got so much. Mhlawumbe bathi mdlulile. Ngidlule noma umfundisi lo. Andicela undenzele ifavor. Do me one favor. Xa ungafuni ndikuhlale, If you don't want me to speak about you, sundidlule. don't pass by me. Because mna ndithethi ngabantu abasemva kwam. Because I don't speak about the people who are behind me. Ndithetha ngabantu abaphambi kwam. I speak only about people who are in front of me. Ukuhleka, If you are tired of being, buyela umva. go back. Awukwazi udlula abantu sogqiba ungafuni uhleka. You can't pass people and you don't want to be entertaining the gossip. Asivaleni amehlo sithandaze. Let's close our eyes and pray. Yes, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Ndibona uThixo evusa amaqhawe wena. I see God raising the heroes in this place. Gorha nje elinamandla. The heroes with power. Andithi gorha ngoba uwine izimpi ezininzi. I'm not saying because you've won many fights. Ndithi uligorha ngendlela uSathana akuzonda ngayo. I'm saying because the way devil hates you. Ndokuthandaza nomuntu othi mfundisi. I want to pray with someone who say, Pastor, Andikaze ndamamkela uYesu njengenkosi I never accepted Jesus Christ as the Lord and Savior. Kodwa namhlanje But today, ndiyaqala ubona umuntu othetha ngongathi iingxaki zam uzixelele. It's my first time to see someone speaking as my problem is being told. Ndiyakholwa entliziyweni yam. I believe in my Uba heart nguThixo oluthetha that kanje. it's God that is speaking now. Namhlanje ndiyaguquka. Today I am repenting. Bendithi ndiyazondwa ngoba ndizalwa sisangoma. I said I was hated because my mother was Bendithi a son. ndiyazondwa ngoba ndizalwa ngumthakathi. I think I was hated because my Bendithi mother. ndiyazondwa ngoba ndiphuma emzini othandwa sizinyanya izinyanya. I thought I was hated because I'm But part of my namhlanje ndivile But today I feel uSathane undothusa nje because the devil kuba wothukile ngempilo yam. is because he's threatening in my life. Uphakamisa isandla kuloo ndawo kuyo. Just raise up your hand whenever you Ndithandaze are. mnye nawe. I want to pray with you. Umntu othi Yesu, If you say, Lord ngena Jesus, entliziyweni yam. enter into my heart. Umntu othi Yesu, If you're saying, Lord Jesus, ngena entliziyweni yam. enter into my heart. Yesu, Yes, ndibethekile. I've been bruised. Izinto zindibethile. Things have bruised me. Kodwa ndizisa umthwalo wam kuwe. I bring my burden unto you Uphinde undithwale nam. so that you may carry me also. Ndidiniwe kuhlekiswa ngam kakhulu. I am tired. People have mocked me so much. Oh, Nkosi yam, cela babaphakamisa isandla beze ngaphambili senze umthandazo special. If you raise your hand, just run up to the front. We want to pray with you. Cela uphume kuloo ndawo uze ngaphambili. In the place that you were, please come up front. We're going to pray with you. There is one thing. There is one thing. One thing. oshiyekile ngicela eze ngaphambili. If there's anyone left, I want you to come up front. Angeke sicele nasekhaya. I'm begging you, my sister. Le nto uzenzela wena. The thing you can do, you are doing for yourself. Awumazi uThixo usenokwenza uba uyagqibelisa uthetha nawe namhlanje. Maybe it's the last time God spoke to you in this manner. Ngicela uze ngaphambili. Come up to the front. Mhlawumbi ukhona apha endlini wake wasindiswa Maybe you are in the house and was saved. ngenxa yezinto, ngenxa yoJezebheli abasemva kwakho. Maybe because of Jezebel and the prophet. Walimala. And then you fell and then you never raised up. Ungavumi ukufela emanyaleni. Don't allow to die in the Lapho place. amadimoni ehlekisa ngawe. Don't die. Don't allow the devil. Cela uphume kwendawo ubuyise I want you to come ngaphambili. out of the place that you are in. Mhlawumbi abazalwana bakakuboni. Maybe the saints have not But recognized, uyeva wena ingathi uhlubukile. but you feel that you are naked. Izinto asahambi ngendlela ebezihamba ngayo. Things are not even the way that Cela you ugijime uze ngaphambili sithandazele. I want you to run up front right now. We're going to pray with you. Cela ibandla lolulela izandla phezu kwakho. Raise your hand. Wenzele umthandazo emveni kwakho. I want you to do this prayer. Phakamisani izandla. Just raise up your hand. Ngithanda Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, namhlanje namhlanje ndiyakwamkela ndiyakwamkela ngena enhliziyweni yami. ngena enhliziyweni yakho. Xolela izono zami. Xolela izono zami. Moya ongcwele Moya ongcwele uzubele ingqina uzibele ingqina uba mna namhlanje ukuba namhlanje ndamamkela uYesu ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi. njengenkosi nomsindisi. Ngeke ngibuyele emva, Ngeke ngibuyele emva, ndizawuya phambili. ndizawuya phambili. Ngeke ndisijikele isigqibo endisithathile Isigqibo endisithathile ngegama likaYesu ngegama lenkosi waseNazaretha. yaseNazaretha. Amen. Cela ubanyusele enkosini. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, Nkulunkulu wethu onamandla, lithi iBhayibheli lakho ngomono yedwa ogubukayo, amazulu onke amangenyawo. Thixo wethu onamandla onke, nathi namhlanje sime ngenyawo. Nkulunkulu wethu onamandla, sibona lemiphefumulo. Thixo wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, namhlanje isihogo siyaqongqothwa. Baba wethu onamandla, izulu liyafumana. Baba wethu onamandla, naba ke Nkulunkulu wethu ongcwele, babambe ngesandla esinomusa, isandla esinothando. Nkulunkulu wethu onamandla, izinto zikhona. Baba wethu onamandla, kodwa bakukhonze. Nkulunkulu wethu onamandla, ngokukuthemba. Baba wethu ongcwele, sibanikela kuwe. Nkulunkulu wethu onamandla, babambe, babambe Moya ongcwele, babambe Nkulunkulu ophilayo. In Jesus' name we thank you, Lord, in Jesus' name. Sawucela i-ushers ke sibawo yasiqhwabela umoya ingcwele izandla ezikhulu. Just all the hands of Jesus.